Niech będzie pochwalony Bóg Ojciec, Jezus Chrystus i Maryja Matka Boża. Witam wszystkich w Chrystusie Panu. Pokora jest drabiną do nieba, wejściem do życia, bramą do raju, fundamentem cnót, skrzydłami, dzięki którym od rzeczy ziemskich wzbijamy się wzwyż. Módlmy się w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Panie Boże, daj nam pokorę, byśmy przyjęli w pokoju to, czego zmienić nie możemy. Daj nam odwagę, aby zmienić to, co powinno być zmienione. Daj nam mądrość, abyśmy umieli odróżnić jedno od drugiego. Panie Boże, Ty pychom się sprzeciwiasz, a pokornym łaskę dajesz. Udziel nam prawdziwej pokory, jakiej przykład dał na sobie Twój Syn, abyśmy nigdy pychą nie wywoływali Twojego gniewu, lecz raczej upokorzeni otrzymywali dary Twej łaski. Panie, uwolnij mnie od pychy, która jest źródłem wszystkich grzechów. Daj mi łaskę rozpoznania chorych ambicji, które każą mi gonić za fałszywą wielkością albo wpychają w kompleksy i problemy. Przebacz mi, Panie pokorny, moją pychę, która powoduje, że jestem w ciągłej rywalizacji z innymi. Proszę, spraw, by moje serce było proste i ciche. Proszę o wytrwanie w pokorze za Twoim wspomożeniem. Uczyń moje serce wolnym od pychy, abyś Ty, mój Panie Boże, mógł we mnie wypełniać swoje zamierzenia. Boże Ojcze, pełen mocy i miłosierdzia, zmiłuj się nade mną w łaskawości swojej i odnów we mnie moc Ducha Świętego. Amen. Niech Bóg będzie zawsze przed Tobą, aby Ci pokazać właściwą drogę. Niechaj Pan będzie zawsze w Tobie, aby Cię pocieszyć, gdy ogarnia Cię smutek. Niechaj Pan będzie zawsze ponad Tobą, aby Ci błogosławić. Aby modlić się częściej i być na bieżąco z nowymi modlitwami i Słowem Bożym, zapraszam serdecznie do subskrypcji kanału Serce Maryi Modlitwy.